Tan yn brains, nhw'n cynnig un arall, so gewch chi ddewis am gan i bleidlais. Ydych chi eisiau cerdd am fod ar ddiet? Siwr bod chi'n gwybod beth ydy hynna. Neu ydych chi eisiau can am fy meic? Oce. So mae'n stori can... Iawn, oce. Mae efo y canu at y diwedd, achos hynna dwi'n bredio fwyaf. So, y diet. Oedd hon trwy herdd can cerdd hefyd. Nath sefyll nabod Hugh Marshall, nath Hugh Marshall neu cais am gerdd am bod ar ddiet, achos oedd o ar ddiet. Dwi'n siŵr bod lot yn ni gwybod beth i bod ar ddiet. A pa mor keen ydych chi ar y llun, a wedyn sut ydych chi'n teimlo, beth o prawn dwi'n iau, os ydych chi jyst eisiau ioci. So, y diet. Dwi'n meddwl. Y diet. Dwi eisiau bod yn slim a sexy. Dwi eisiau bod yn beth bach handi. Ond os felly rhaid mi hefyd fynd ar ddiet o amgachlyd. Dwi eisiau bod yn slim a sexy, felly dail a oatcakes fancy. Dwi'n gael ei frecwast heddiw, mi fyddai'n chwipo fenyw. Dwi eisiau bod yn beth bach handi, felly amser cinio, sani. Heb ddim mayonnaise, reid siŵr ac i'w yfed sut o ddŵr. Dwi eisiau bod yn ddynas foxy. So amser te, dwi'n mond yn fod i gael un digestif efo menyn. A bach o syrup arni wedyn. Dwi eisiau tîn a boobs fel J-Lo. So dwi'n mynd i Zumba heno. A wedyn ella fel treat bach a'i nôl McFlurry a smoothie iach.